Kuma Uhuru Kenyatta kwija Justin Muturi, Rigathi Gachagua na nandi Kithure Kindiki, rwaria rwa nu mwene ruturo rwa gutongereria Mount Kenya ni rwithirite rutambite miri ntere iji. Munini wa Rais Rigathi Gachagua, uria niwe utwire ja mwaria wa Mount Kenya kuuma kithuranone kia 2022, nachithirite nandi ari mpione, ondi gichunchi kinene kia athingati bawe baugite ni kagita ga Kithure Kindiki. Morgan Mwiti na gichunki gia siasa. Ndwari cia nu mutongeria wa rutere rwa Mount Kenya itiambiritie kwarwa narua. Siasa iji ni itwireo. Rikana mweri jwa 5 mwaka jwa 2021, uria wari spika wa mbunge nene igita riu Justin Muturi nanyuithitwe muuma i biama bia akuru na kwithwa mutongeria na mwaria wa Mount Kenya. Kuringana na akuru baba, neka bathuranaira Muturi ajukia ruturo rwa utongeria, wona rais wa igita riu Uhuru Kenyatta auma utongeriene. Amiru bauga mucuika iji utiacia mwaturio mutwe. Thai! Thai! Kakinya ko ikature mutwe. Sisi kwetu, Mount Kenya ni kama msichana mrembo. Ati nini? Mrembo. Na urembo wake ni kula milioni 10. Tuko pamoja? Iko vijana wanammezea mate hiyo msichana. Wengine wanapitia kwa shamba ya mahindi. Ni huyo hiki wa mabebe. Hapa kama wakazi wa Mlima Kenya, hatuwezi kusema tunaweza kutafuta uhusiano wa Wakenya wengine. Kwa hivyo ni lazima tuanze hapa nyumbani, tuwe watu ambao tuna umoja. Ambuge withire bwetu bwa Meru, na bwa Ikuu, na bwa Embu, mukuru ari nja natega mwana uria ubuite kurungamira bangi. Tontu buu ka tukumuprepare, kenda ethirwa ari o antu a uria turari na Uhuru arungamirite mugongo jwa Mount Kenya. Rikana atongeria ba kuuma Meru ibatwire bakiuga ati ibanogi ugutaturwa ni achore bao ba kuuma rutere rwa Ikuu, bakiuga kagitene ga kampeni betharwa be kimwe, indi kura ciaringwa kirima gikanenea. Sema ya kwamba tumekataa kuitwa Mount Kenya. Tunataka kuitwa Mount Kenya East. Embu, Tharaka Nithi na Meru ndio tuwe na bargaining power yetu. Na tukiongea ya kwamba spokesman wa community, spokesman wa Kikuyu yuko pale anaitwa Gachagua, spokesman wa Kalenjin yuko pale William Ruto, spokesman wa Mombasa yuko pale kina Joho, spokesman wa Wakamba yuko pale anaitwa Kalonzo Musyoka, na spokesman wa Mount Kenya East anaitwa Kithure Kindiki. Na ndenda Mumiru wengwa kuuma narua ajukie untu buu. Batwi kandi iria gutura twitara twi Mount Kenya, iria kandi iria itithira iri in favor Meru. Ithira in favor ria aki tukuringa kura kenda turingira antu ba betu, cousins betu. Ka twi ndugu nabo ria aki tubaringira kura. We should forget about it altogether. Guti kintu ja kiu. Itwite ngugi cietu, ibarite ciao. Ara tukeja na common policies, tugetania. Ara gutio, antu bete kibwao, bangi kibwao. Na nandi kagitene gaka, munini wa rais Rigathi Gachagua akionekaga jawe mutongeria wa Mount Kenya, mantu ijambiritie kurutira kambini ewe. Tayari atongeria nkabo ibambiritie kwebera munini wa rais, batongeretue mubunge wa Kikuyu Kimani wa Ichung'wa, aria gwa kagita gakega mwakene juju bethiritwe bagicokaniria miario na DP Gachagua. Bubu bwaumire bwega nkuruki kiri ndiunga ya Rais William Ruto ntere cia Nyanza. Watu wa Mlima Kenya, hakuna kiongozi walifuata kumpigia William kura Ruto. William Ruto alitembea Mlima Kenya, akajuana na watu, akatengeneza urafiki. Mtu anasema anataka ndege ya jeshi, ikikosa, sasa tuungane, twende tukaitishe ndege. Pesa imepungua kwa ofisi, niambie viongozi sasa tuungane ili niende nikaitishe pesa zaidi kwa ofisi yangu, na sio pesa kwa manufaa ya wananchi, ni pesa ya mimi mtu binafsi. Mimi, si mnajua mimi ni mtu ya kusema ukweli? Si mnajua mimi ni mtu ya kusema ukweli? Iko mtu hana kwao? Iko mtu hana kwao? Si hapa ndio kwa kina Wandayi? Tukisema akumbuke nyumbani iko makosa? Unajua mimi nasemanga niko na kwetu, watu wengine wanampigia kelele. Kuna mtu hana kwao? And we shall not allow anybody, irrespective of what position you hold, to divide the people of Kenya again, ever again. Si baba aendelee AU? Mumesema baba aanguke nayo pia AU? O kaunjaunjene o kau, nabo abunge 88 ba kuuma Ekuu ibathithirie gikaro nteere cia Nyahururu. Mworoto jwa gikaro giki igutwikithia Kithure Kindiki munene wa Mount Kenya. Given the prevailing state of affairs and the urgency of the mission ahead, there is need to have a linkage, a link that will create a nexus between us and the national executives on matters development. We, as elected leaders from this region and its diaspora, on our own behalf and that of our people, unanimously resolve that our link to the national government to be the Cabinet Secretary for Interior and National Administration, Professor Kithure Kindiki, whose responsibilities in the executive includes the coordination of national government functions across the country. Buu nabu buri kugwata mbaru uge bwa atongeria ba kuuma Mount Kenya East, baria gwa kagiita bethiritwe bakiuga Mount Kenya i lazima yume nteere ijiri. As the legislators from Mount Kenya East, and on behalf of our people, we have unanimously agreed that the link between us and the executive is Professor Kithure Kindiki. Mount Kenya East is on the rise. Mount Kenya East is on the rise. As a region, we have come of age and wish to henceforth canvass development matters affecting our people as a distinct entity. Kiuria ni atiri, akumbika kwoneka ria mbere buru Mwikuu ari nyuma ya Mumiru, niuntu buria bumbikia gutiga munini o Rais Rigathi Gachagua mpione? Wabunge, punguzeni siasa na kelele, mtupatie nafasi tupange Kenya, tufanye kazi. Hii siasa mingi ni ya nini? Uchaguzi uko mbali. Let us allow the president, the deputy president, those given responsibilities, tuwapatie nafasi wafanye kazi. Juliet Bett, Lydia Lagat. Na kanyua kau, uria wari mubunge wa Nyeri Town Ngunjiri Wambugu, gukurukira mutandao jwawe jwa Facebook, naugite ati kagiita karia baciathurite ja kieleweke kiri kambi ya Jubilee, baretere rugoja ruu na kia muthia muthia baraanua bonthe kiri kithurano gia 2022. Siasa iji cia atongeria ba Mount Kenya guciathura itiambiritie gukujirwa rua, tontu urikana kiri kampeni cia 2022, atongeria o baba nabo bamenairia bunene rais wa kagiita kau Uhuru Kenyatta. Ndiri mugi muno, no ndiri kirimu. Eh? Kuri o kaundu njui, kuri o kaundu ki? Na kahinda gakinya ni ndiriaria. Morgan Mwiti, Gichunki gia Siasa, Weru TV.